Hello guys, moi hope kuri ase apni sob bhal ase na, moi la viewers khan. To aji moi ekta video lui kena aise apni khan osor te. To enika pani na achanak pa giri ase koina eni ekta video ekta lui kena aise. Enika pani giri kena ase. To ami khan la ghor toh pani na flood hoise de koina apni sob ke viewers khan ke olop dikhabole mon ase. Aro moi la video te para tak moi kiman ta dikhabo pari ase, etu khan apni khan sob ke olop dikhai dibo. Etu para apni khan skip nakurina sai dibi de koina apni sob ke first of all request kuri ase de. To sabi enika ami khan la, moi la piche te osor te pani para flood howa toh chapal khan bi enika opor te hawa te nishina hoi jaise. To sabi aro bisna toh almost pani para olop toh bhunji jaise ami khan na. To sabi to pani na bhunja karne to bisna khan bi bija toh sob arrange kurishe. To sabi enika dukh pai ase. To bisna toh olop para pani toh bhunja nai de. Hoile bi apni khan ke moi aro moi la kamra room la bi moi apni khan ke olop dikhai dibo. To sabi ami la kamra room ase etu. To ami la kamra room te bi almost like saman khan toh enika lui jai khan toh kutu nai. Hoile bi enika like chair khan toh pura pani para flood hoi jaise. Dikhi ase apni khan bi aro fridge bi enika hawa te hoi jaise. Tai pani te bishi utha para na. To sabi ekta bench toh pura pani para pani. To ekta bench te bi ami kena buhibo na. To etu viewers khan ke olop dikhai ase moi la video toh. Etu apni aro moi la chuka la bi apni khan ke olop share kuribo mon ase sabi. Chuka la te bi ena hoise pani flood hoi jaise. Aro kobole toh kitchen te toh eku banabole napara hoise kali toh ami khan toh. Aro room te bi ekta aise. To room la te bi sabi. Moi apni khan ke clip toh short short banai na dikhai ase. Kile koile toh bishi lamba video hoise koile toh alchi lagi jabo na apni khan bi sabole. Etu para moi eni short para ani di ase de. To etu apni khan sabi pani toh eneka aha para ami khan toh ki misha kobo. Bera bole bi dukh ase, pani bi bhal bi nai, pani bi eman gundai. Sabi toh. Etu pani bi kuti para ahi ase najana hoi jaise. Pani over flood hoi jabo, ami khan enika dukh pai ase. Aro ami khan like 20 years hoise de, hoile bi 20 years hoile bi eman tak toh pani ena giribo na expect toh kura nai ami khan. Hoile bi who knows, kobo napare. To ena pani giribo na najane. To pani gira toh sabi ami khan 20 years ena buhishe hoile life te ekbar bi na gira nai. First time ase ena pani gira toh na. First time ase. Moi la viewers khan ke koi ase. First time ase de etu pani gira toh. Etu sabi. Apni bi etu video sai kena apni bi ki feel kuri ase? Ami khan kineka thakibole pari ase na kineka struggle kuri ase apni bi eni bhabi sabi. Eneka dukh pai ase ami khan pani para. Thing tak bi bhunjise ami khan toh. Guys. Ekdum pani pani hoi jaise ami khan. Lobole bi nathaka hoi jaise. Pani para pani hi hoi jaise sabi. Aro tai la friends bi ekta aise. To eki logo buhibole aha toh tai bi eneka dukh pai ase. Tai la friends bi etu moi la brother ase. Tai para bi koi ase 20 years hoise. Eman tak hwa nai de koina pani eman tak expect bi kura nai ena ahibo koina na. To pani te ena aha toh tai bi ekdum shock khai ase. Tai koise kali duty jabole ase koina. Etu koi di ase. Tai la friend para kowa toh thik ase, good night de ena koi ase. To sabi guys, to eni dikhai dibo video te apni khan bi dikhi pai ase moikhan la situation te kina ase pani gira la toh. To pani gira para toh ena hoi jaise. To etia toh ami khan bi ki kuribo ki nokura hoi jaise de. To guys, apni khan bi comment kuri dibi. To yate video toh end kuribo. Kiman saise, thank you so much. Okay then, bye.